Y bon tarde, bon tarde, fanático di deporte tur danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Aweta ki dia? Aweta djarason, dia di tur kurason, 10 di juni di aña 2020. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki, no mi por kuminsá bisa bo ku wega mester a tuma lugá ayera di biliard no a tuma lugá. Ta nifiká ku un dado momentu esun di mañan ku Dios ke tampoko lo no tuma lugá tampoko pa lokual ta trata e parti di biliard. Mas ku klaro, ya bandanan ta tin reunion di FFB ayera. Nos a komprendé di un di e dirigentenan ku a bai reunion ku reunion a bai basta bon, pero aki aya ta tin ku poko bururu barara donde esta Miguel. Aya bandanan tambe nos a komprendé ku djis aki ratu Ben Oliana ta ei den e programa pa lokual ta trata Trae noticia cu Norwin Concepcion Willem. Antobra ey tambe, segun nos a comprende ayer, a duna un par di declaracion tambe basta picante pa locual ta trata un diputado cu nos tin na Boneiru akinan over di deporte y tambe over di presidente di Federacion di Futbol Boneriano. Nos tin un kantidat di informashon pa bo ka bai Bullskit Bombay nun kaminda internashonal, ma mi esei ta yená e ta pa lokual ta trata internashonal, tur esaki muchu mas den propaganda kampion Deporte mi 94.7 Sinta duru! Sinta strep! Pasobra awe tantu deporte lokal e deporte internashonal dos a waña pitin pam pum fii pum. Bala bala! Y nos ta bek den nos seccion di deporte. Un bon apetito bay come ora aki. Bon probecho pa bo a cabe come caba mas su claro. Pa tur esnan ke caba saludo un pone riba Si bo awe pa bien bay bolo bin tur cos bon awe fecha natal. Awe cu ya caba ta dies di juni di aña 2020. Den studio na Mina 24.7 nos tin Feliciano da Silva Piloto. Korekto. E portugues auténtiko i tambe Wati Cristobal Sandoval Emerenciana. Kabes di mundu. I nos ta kuminsá den ámbito di e parti di informashonnan lokal. Ser bisa ku nos a haña. Ya, informacion di locual cu señor Charlton Thomas a manda cu ta lo siguiente. E ta bisa Febibo kier a informa cu despues di a reuni cu instancianan concerni pa tocante di e virus Covid 19 cu nos tin cu wanta un rato toch cu continuacion di nos playoff en espera di decision di djarason awor dies di juni. Pa e motibu ei, nos tin ku posponé e kontinuashon di nos kampionato 2019, 2020. E playoff lo tin ku bisa, pasobra kampionato a kaba masha dia kaba. Ya e playoffnan mester bisa, no e kontinuashon di nos kampionato, pasobra un dado momento ta playoffnan ta den, e ta forma parti di e kampionato si, pero kampionato mes a yega na su final te playoffnan a kuminsá. Ya 2020, te ora nos haña e outorisashon pa kontinuá. Manera nos tin nos tin mas informacion nos lo particip'e mesora. Saludos cordial señor Charlton Thomas. Bon un comunicado manda pa equiponan ya y en tin masha explicacion. Como e ta bisa cu mester warda. Pa djarason awor dies di juni desishon bla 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 kon ta kontinuá òf ki dia ta kontinuá pa e motibu ei nos tin ku posponé e kontinuashon den nos kampionato 2019 2020 te na ora nos haña outorisashon pa kontinuá. Niun hende no ta komprondé sigur e parti aki kaminda ku si bo wak bon e parti di. Un luna largu kaba, un luna largu ya e karta bai aden, a pone tur e lokenan ku Febibo ta hasi, ya e distanshanan ku tin den sala, e limpiamentu di bolanan, e refrinan ta bistiendo handskoen ku tur eseinan, ya a hasi tur kos ku mester hasi. Pa mantené na regla pa playoffnan por kontinuá. E karta aki ta fechá ocho. Ya. Ta nifiká ku na e momento faltando tres dia mas o ménos òf ménos, osea e promé wega mester dia nuebe, anto e otro wega mester dia diesun. Ke men di a laga henter un luna pasa, ta bin bisa awor aki, no fe bibo, esunnan ku nan a reuní kuné, ku ta EBT òf mi sa esunnan ku ta atendé over di e covid diesnuebe ku gezaghebber etcetera. Anto bra ta bin bisa ku e play-off nan espera di e desishon di djarason awor ku ta awe. Un hende lo bisa, N ta miñó bo bisa fe un kuminsamentu ku baña tur e e bai bin di e fe bibo. Ya kinan ta bezig kuné pa nan play-off por kontinuá. Anto faltando un par di dia, ya ni un siman promé ku play-off dranta ranka sali, bo ta bisa ku mester para e weganan. Mi ta komprendé. Mi sa ki sistema di trabou esaki ta. Ya. Pasobra fe ora bo sa bon bon ku un dado momento den konsegui e e petishon a drenta pa playoffnan di biliar kontinuá. Bo mester a bira man yama sea presidente òf bo ta yama un di e miembro di direktiva di bisa den oke pasa un rato bestuur kantoor aki nos tin ku e kombersá. Ya. Bo ta splika nan na plaka chikitu ta dikon e playoff no por kontinuá. Tur hende a karga speransa ku e playoffnan ta kontinuá. Ya, pasobra ku tur prekoushon a wòrdu tumá. Mi mes ta un di esnan ku a bai reunion, ya, i a splika ku ta limpia bola, ku ta usa dos sèt di bola, ku ta pone un wega so, ta tur dos wega mester hunga simultáneo, no? Mesun dia tur dos wega mester hunga pasobra ku un dado momento ta asina biliar ta drai. Nan a kambia asta esei, pone un wega hunga nuebe, ku ta ayera, pone un wega hunga diesun, ku ta mañan. Tur e medidanan a wòrdu tumá. Anto despues ta bin bisa despues un poko dias tin e promé no a kos sin por bai dor. Nos no ta yega niun kaminda. Unda diputado di deporte su bos a keda den tur e kos aki? Sali pa e ramo di deporte. No ta importá kua. Ya, bo ta parti di e gobernashon di Boneiru, bo ta sali pa deporte. T'esei bo yama diputá di deporte. Unda bo a keda? Mi primo Pablo James Kroon, unda? Ya, bo tin ta EBT, por ta ken ke ta. Ya, bo ta sali pa deporte. Hende a ke manda nan petishon mas di un luna kaba di paden. Anto falta dos, tres dia ta bin bisa ku bo. Ya. Bon. Ta. Bon, nos ta comprende, pero laga nos sa ke te kinan. Ke men di, e biliar ta wòrdu pará tambe. No tin sentido, rumannan. No tin sentido. Biliar ta kada hende riba nan kurpa, a tuma distanshanan, sobran ta para pafó, ya. Antobra bo tin un par di rami deporte drai normal normal. Bo ta pasa banda di Chelsea Bucol Park nan e softball ta bai, nan ta train etcetera. Masha normal nan ta pasa. Kinanan ta un kos ta bo ta komprende ta un manera un galiña sin kabes nos ta ya. Nos dirigentenan di un dado momento ta manera kos ku ya mi ke mustra ku ta nos a disidí ta ki ora kos a bai òf ki ora kos no ta bai. Pero n tin sentido pa keda mantené e posishon ku tin awor aki. No tine! Un hende por yama mi bisa mi ku tin sentido? Un hende por yama mi bisa mi ku trabounan ta wòrdu hasi ku un dado momento ku e diligensia nesesario, ku un federashon ta manda un karta mas di un luna kaba, faltando dos tres dia bo ta bisa ku no ta bai dor? E ta increibel. Ya, e ta increibel. Pero al be al, ta esaki ta nos berdad. Sunu, sunu. Ya, t'esei ta nos berdad. Mientras tanto, nos tin un participacion akinan tambe di nos colega cu no a bini ayera. Nos yama e colega, pasobra ta mes con ruman di nos, cu ta Charles Thomas. E no a bini, pero el a manda net dies pasai uno ayera el a manda e comunicado aki pa mi. Nos a hari so, nos a mira koki, nos a yama Aron, despues el a yama nos, koki, meneer Charles Thomas no a bin studio, pero el a manda un comunicado si di su actividad ke tin. Y nos ta pas'el, no tin problema. So nos simplemente si nos ta drai riba un social. Ok? Manera a manera nos a anuncia caba cu nos tambe ta celebrando otro aña of nos ta celebrando otro aña di existencia di dieseis aña pa ta exacto dia diescuatro di juni proximo. Nan ta bisa cuminsando djabierne awor na Junha nos lo cuminsa cu un torneo entre nos mes pa e titulo di The Best Player of The Untouchable. Tin palabra na papiamentu pa e kos ei? The Best Player of The Untouchable 2020. E mihó hungadó di The Untouchable 2020. Ta pa ki mester hinka ingles den e kos? Nos no stima papiamentu? The Best Player of The Untouchable 2020. No! E mihó hungadó di The Untouchable 2020. Esaki lo bira den e promé buelta, tur kontra tur. Dieskuater partisipante tin. Despues, kuater ta bai atrobe den un buelta di tur kontra tur i na final e dos mion a longa e final. Nan ta bisa e promé buelta lo ta best of three, di dos buelta lo ta best of five i final best of seven. Ke men di e promé buelta ta mió di tres, di dos buelta mió di sinku, di tres buelta mió di shete. Final Lo ta Vaderdag, ke men dia di tata, dia 21 di yüni i despues pa seis or di atardi nos lo sera e selebrashon ku un tremendo song festival, ya, entre e tiradónan di The Untouchable, pero al estilo karaoke. Bon, tremendo, tremendo. Dieseis aña di existencia di The Untouchable y nan ta bay tin e The Best Player of The Untouchable, e miyon ganador di Untouchable 2020. Ya, laga mi hala The Best Player un banda, e miyon ganador di The Untouchable 2020. Enton despues bo mester mira con e playoff ta bay, etcetera, etcetera, etcetera. Ke men di ya bo sa cu The Untouchable ta a la carga. Bon, ta tin reunion ayer di FFB. Nos a puntra un di dirigentenan ku nos tin kontakto kuné kon a bai ku reunion. El a bira reunion a bai basta bon. Ora mi a puntra e bon, dikon basta bon? E di ta tin poko turbulensia. El splika nos, el bai den detayes ta kiko tabata e turbulensianan mas ku klaro. Nos ta keda pendiente. Ta kiko tabata e turbulensianan ku tabata tin? Ya a splika nos algun kos tambe nanan. Mas a keda ta tin Ben Oliana ya den programa i nos a wak kiko ta kontestanan. Nos a komprondé ku ora bo esakinan ta di un fuente ku nos a informashon pero nos nos mes no a skuch'é. Ke men di nos a komprondé ku tin un poko problema, ya, ku e lusnan ku a wòrdu buská pa kambia e parti di e lusnan di stadion, ya, di playa. Kasa un poko farfelu, sigur den e sentido ku e personanan ku ta bini den programa aki, Un dado momento, segun nos ta komprondé di un otro radioemisora ku el a papia, di un bon amigu di nos ku semper bai ta pasa informashon pa nos, ku el a bisa ku e no ta paga e lusnan ku a bini. Ya, e no ta paga nan. Awor ami no sa kiko ta e kosnan ku ta bayendo robes. Ya, mi sa ku esunnan ku ta bini awor aki bin sinta, so señor Oliana bai over di e lusnan ku. A bin pa stadion sistema di led ya anto bra ku ya tin nomber di dos un diputado y un un presidente di un federacion menta nos no ta menta nan nomber pasobra nos no a tende e e programa ey pero al by al ta ku e hendenan ku nan a buska e lus ta no ta hendenan masha clean. Ya, segun informacion. Pero nos no tin masha informacion, ke p'esei nos no por bai den detayes tampoco, pa locual ta trata e parti ei, pasobra nos ta responsabel loke nos ta papia. Anto e ora ei nos ta keda pendiente pa ora Ben Oliana ta aki den nan, pa nos tende di dje ta kiko ta problema den lusnan di stadion ku el a bisa ku e no ta paga nan pasobra tin cierto cosnan ku pa e no ta masha clear, no ta masha transparente. Ya, nos a lo tende di Ben Oleana ora e ta aki mas aki rato den Trai Noticia serka Norwin Concepcion Willem. Pa nos kontinuá ku mas pa lokual ta trata deporte mas ku klaro. Uhum. Ta tin un telefòn ta yama awor mi sa? Ta bo telefòn ta yama? Si. Si, si. Dame e liña pa mi por fabor. Dal dame un liña un break. Esun ku ta yama por dalme un call. Ya. Pa lokual ta trata nos parti di nos informashon nos duna promé over di biljart. Si nan ke nan por dal nos un call 7178273 nos punto di kontakto mas ku klaro. Pa locual ta trata e parti di futbol, futbol mas cu claro, parti futbol tambe tin tambe cu tin basta movicion pa locual ta trata futbol, sigur sigur den e parti di Europa tin hopi posibel cambionan cu por tuma lugar. Ya, mende nan ta bisa Memphis Depay a reporta ayer acerca Olympique Lyon, sa ke ta un tremendo hungador tambe Memphis Depay, ke men di ya ya. Nan ta bisa tambe ku ekipo di Bayern a gana facil di Bayer Leverkusen, Bayern Munich a gana facil 4-2 i praktikamente sigura e titulo di kampion un bia mas di Alemania. Ate partinan sigur akinanan ku bo ta bisa key bo ta tira un bista wak den e parti di kambionan, Juventus interesá den Justin Kluivert. Nan lo ke hasi un kambio. Ekipo di Juventus ta interesá den Justin Kluivert, yu di Patrick Kluivert. Manchester United no ta pensa di bende Paul Pogba. Ya, ke men di Manchester United no ta pensa di bende Paul Pogba. Nan ta bisa tambe ku Jurison Profar den beisbòl den ta para pa ekipo òf no Jurison no Jeremy Profar den ta para pa Santa Maria Pirates ainda e no ta kla si. Esaki ta hungador ruman di Jurison Profar, Jeremy Profar esaki ta den plannan di ekipo di Santa Maria Pirates segun nan ta informa. E keeper Portois ta bisa ku Eden Hazard ta den gran forma. Ya, esaki ta keeper di Real Madrid ta bisa ku Eden Hazard ta den gran forma, segun nan ta bisa. Mientras ku aki na Boneiru ta pone basta traba pa deporte drai, na Kòrsou pegá ku nos aki tambe por ta drai ta drai normal. Kinan bo por mira basta kobertura ya di Fria Bombers ku aktividat sosial djasabra ultimo. Kantidat di hungadó di sòftbòl riba tereno ya na pòst seis bo ta mira e veertig plusnan a hunga kontra e kuarenta minnan a hunga kontra kuarenta plusnan ya antobra tur pará huntu. Ya nan a saka nan potret masha hopi hungadó mes di Bombers ku aktividat sosial djasabra último. Mientras ku aki na Boneiru ta prohibí pa deporte, aki nan deporte ta drai riba un rust trankilo trankilo komo don Camino. Umm kinana nos ta poko nos ta poko atras rumannan sorry si tin ku bisa e kos ya nos ta poko atras nos no ke pa deporte drai. Deporte ta pará ketu, no tin sentido pa mantené e posishon aki. No tin sentido, mi ta bolbe ripití atrobe na bos grandi, no tin sentido. Ya, si bo ke òf bo no ke, tòg ekiponan di sòftbòl ta train tòg. Nan ta train. Sea bo bo ta regla o no bo ta regla, nan ta train tòg pasobra mente sano bo ta den kurpa sano. Si mi ta gusta hasi deporte, mi ta bai vèlt. Mi ta bai vèlt tòg. Mi ta stimulá típikonan aki, pero ta asina ta pasa. Ya, ta bo mes ta duna hende e chèns ku nan ta mira pegá aki. Deporte ta drai riba tur plataforma, Boneiru so deporte no ta drai. E ta e no ta bai. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte. Olympique Lyon no ke aseptá baimentu di Depay, segun nan ta informá. Real Madrid i Sergio Ramos no tin purá. Segun ta informa tambe pa locual ta trata e parti di futbol ke men di e Major League Baseball a propone un temporada di 89 wega. 89 wega! Hmm. Un temporada ta konsistí di mas o ménos 162 wega un temporada ta konsistí di dje. Awor aki Major League Baseball a proponé un temporada di 89 wega. Wèl, men di ta den un un mitar di e temporada, mitar temporada so ta un e aña aki den MLB, Major League Baseball. Pendiente pa mas pa locual ta ta deporte. Ta na Venezuela aki ko ta poco poco ambao aki am. Perepempen am. Mira aki nan a come dos caballo. Dos cabay nan a come di pura sangre. Ya, dos cabay pura sangre, cabay di careda. Ya. Ata aki un di nan ta ganador di triple corona di Venezuela. Nan a horta y mata dos cabay di careda pa come nan na Venezuela. Ya ta kua koki ta Ocean Bay tremendo kabai a wordo mata y come na Venezuela Ocean Bay uyuyuy Chal ke papia laga nos tende Chal. Un bon tardi señor Tomas. Un felis tardi pa Luat, un felis tardi pa Feliciano y tambe tur e radio escuchanan. Bon, un felis tardi, un bon apetit si bo ta bay come y un bon probecho cu bo a caba di come caba. Danki, danki, danki. Mi no a come ainda. Un mes aki. Ok. Nos a haña un parti di bo. Sí, m'a comprende cu boso andaba buscando mi riba bo, pero bo Sí, nos a busca bo. Feliciano a saca hasta patruya bay busca bo tur e cos. Nunca mira ni cu polis. Ay, ay, ay. Bo mester no ta den parti di Bida privada mi tabata tin un rol, bo comprende? Mi a Entonces, comprende, net mi a den un comprende. momento nen ta tin mora di haci pa luat. Pero bo mes sa, bo sa como ta bon scucha sobre cu ora cu mas sali fi den oficina, cu mas yega pa nan di cu mi, Watty ta busca bo na radio, Watty ta busca, mi di, Jesus sea mi Dios, ya, ni manda di haci. No sei, No Watty. worry, e chal polis sin mi no ta manda, so. No anda mas, mi ta spar mi garganta. Mi ta spar mi garganta. Ay. Nos a mira un comunicado cu bo a saca. Correcto. Over di e di di biljart. Splica nos un tiki mas. Bo ta den reunion hunto cu enenan. Con bini toch bo sa manda un luna prome caba tur e cosnan. So sa reuni hopi rato caba no. Bo sa splica, bo sa ta manda carta. Mi mes ta tey na Complejo Deportivo. Tur e medidanan ku boso a tuma la limpia bolanan, dos sèt di bola, no hunga tur dos wega simultáneo, hunga e weganan un kada un riba nan kurpa, rèfrinan biskando hanskun, e distansha ku mester tin den sala, parti pafó tambe. Kon bini tòg faltando algun dia pa e weganan tuma lugá, tòg a bini un kambio? Kiko ta e argumento? Osea, wak e konsegui, mi tambe a bai den, a purba tur manera, m'a bai personalmente den e reunion ultimo den e siman ku a kaba ei. Sí. Pasobra ku e palabra, e simpel hecho e palabra kompetitsie tabata un tur e ròl den henter e asuntu aki. Nos por ta tin tur kos bunita, nan di Senchal, bo tin tur rason den e ultimo dekreto ku a sali ku ta kaduká awe diesdos ora nochi aki. Tin pone deporte di contacto, te men di manera futbol, basketbol, di cosa cu bo hungador por touch na otro, eseynan ta prohibi. Mi dico nan ta skibi duidelijk, pero e simpel hecho cu nos nos ta un competitie, esey ta pone cu nos no por a tuma, nos por a laga wega tuma lugar ayera. Ni esun djawe en espera pa nos wak, pero di. Mirando cu ya mi ta comprendiendo na diferente medianan caba ainda no sa oficial sino, pero cu dia diesinco probablemente ta bay abri frontera, mi ta kere cu automaticamente nos lo haña e permit riba otro siman nos tal bay wati, pero mi ta warda prome ora cu mi haña e noticia e ora mi ta anuncia ki dia nos sigui cu e campeonato pa mi pone un fecha trobe enton pa mester bolbe cambia trobe. Bo comprende? So. Ma ma tra nos a traha manera bo ta bisa mas ku un luna adelantá nos a traha riba henter e asuntu ku nos a pone te asta un siman èkstra riba dje pa nos por a manda e petishon pa keni pa kuminsá ku biliar bèk pero tòg tempito na último ora nos ta nos ku ya het kon ègt niet gaan. Awor un pregunta ku lo mi a puntra nan mesora ta, dikon no a splika nos fei trempan moda ku nos por a avisá tur e ekipo òf e kuater ekiponan ku ta den kontienda ainda fei trempan? Enton dikon ta wara dos tres dia promé ku e fecha di e wega tuma lugá ta bisa ke men di un dame si mi sa fei trempan ta mi mi ta kria speransa ku un adon ta train nan ta train nan ta train nan ta train pero finalmente mi ntende ku fecha kambia. Bo sa dikon wak tin sobra kal bia nan ta tur hende ta en espera di e kambionan ku ta bini. P'esei mi ta bisa dia 31 ora ku nan a kambia e parti trobe bai te dia dies ta na ultimo ora nan e ultimo dia nan a anunsia e kos ei. Anto despues seri nan ta manda yama bo bek atraves bo ta tin un petishon den pero e no por bai dor dor bo tin ku wara afsprak bo mester ku ta Tur hende ta buskando afsprak ku gobièrnu dianan aki. E gruponan di EBT ku OT nan aki nan tin hende riba nan tur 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 dia. Dus ami tambe, ounke ku mi ta un trahador di gobièrnu hopi bia mi ta pusha pèrta drenta di por di patras, pero nan ta bisa bo, ey, je moet je wel aan de regels houden. Dus mi mester mi mester a traha afsprak trankil, bolbe bay sinta ku nan atrobe. Dus ta p'esei mes ke kos ta bai asina, bo mane. Pero ta p'esei mes, manera ora ku mi ta tin informashon mi mester a sali ma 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 anunsiá mi presidente na promé instante, manera ku mi haña e notisia, pero mi di kuné e momento aki mi ta keda tòg, mi a keda ku e speransa ku djaluna tòg ainda nos por a bisa nos nos ta bai dor tòg. Pero jammer genoeg e no por a bai, dus e ta di anunsiá ku nos a bolbe posponé ori pa nos wara wak e fecha korekto pa nos bai kuné ori. Ok. Un pregunta mi tin pa bo, kisas si bo ke bo ta kontestá, si bo ke bo no ta kontestá, ta, tòg bo ta haña e kos un tiki straño den e sentido ku un dado momento, skuchando un diputado ku tabata anteriormente diputado Serfilia, el a bisa ku dòkter Izzy Gerstenbluth ta konsehero di nan tambe riba e parti di E covid 19 pa Boneiru, ya. Correcto. Antobra, un dado momento e mesun dokter ki, of epiledólogo, epiolólogo, kon yam'é mi ta sa, ku a ta konsehá Kòrsou tambe, a duna okey pa futbòl drai, a duna okey pa deportenan kuminsá drai. Bo ta mira kon ekipo di Bombers mes a tene un aktividat den fin di siman, veertig plus ku veertig min. Futbòl tambe, nan a duna bendishon pa drai. Kon bini nos na Boneiru ke ke mesun hende ku ta konsehá nos aki, anke si bo ke bo ta kontestá si bo. Tòg nos ta pará ku nos deporte. Bo sa kiko di kos wak e meneer Gerson Bloed ki ta bèrdat e ta konsehero tambe, pero tur informashonnan, tur e partinan ofisial ku gobièrnu ta hèndel ta bin djariba di Hulanda. P'esei. Oké. Dus daardoor ku ya, p'esei mi nan gezag tambe bisa mi gewoon chal pasenshi, djis ki boso ta boso ta kuminsá. Mi ta bisa si mi tin gana pa e kos kuminsá kaba pasobra mi ta bisa Ami ta keda para riba ku nos no nos a traha nos a pone riba papel precies kiko nos ta bai hasi ku nos lo no tin body contact at all ku wega di biliar. Anto mi ta haña kesei si por a bai dor pero e palabra competitie a daña tur henter e asuntu pa nos. Anto esei e mester ora ku bo tin haña e huristanan ku tin ku firma e papelnan ei ora nan ta bisa bo gewoon sorry staat hier competitie. Dus kan niet doorgaan. Esei mi ta haña hopi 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 jammer. Aunke ku nos a motivá asina bunita, EBT groep ta mir'é, OT groep ta mir'é, tur ta mir'é ku e ta nètjes hinká den otro, pero esun ku ta firma na final namens gezaghebber e ta bisa bo gewoon, ey, bo tin e palabra kompetitie, e palabra ey ta daña henter e aspekto di henter e karta bunita ku bo a traha ey. Hopi jammer. Ok. Bon. Pa nos switch over pa manda Nos un ta parti bolto hier. mesora si, e Lief? federacion. Awor nos ta bai untouchable. Si, nos ta bai untouchable, si. Nos ta bai untouchable. Nos ta bai lesa afe trempan. Bas un anuncio aki tremendo aki cu boso ta bai cumpli dieseis aña di existencia pa ta exacto dia diescuatro di juni ke men di ta un bes aki. Ke men De aki djadomingo cuatro dia. awor. Lief? Correcto. De djadomingo awor. Djadomingo awor. Y Si. djabierne boso ta cuminsa cu na Junha. Correcto, Lo cuminsa cu un torneo entre e titulo di The Best Player of the Untouchable. Esaki tambe tin un tiki problema aki, The Best Player of the Untouchable. Dikon bo pone mihó hungadó di Untouchable 2020? Bo siña bo papiamentu to. Ay, ay, ay. Bo sa kiko ta e kos mal wòrd? Pasobra ku eigenlijk e regalo ku tin pa e ganador, pa e best player, e ta suppose di yega una parti di mundo ke bai e hendenan por rekonosé ku te ta e mihó player di 2020 di Untouchable. Bo comprende? Aha, bo comprende. Ta p'esei bes ke ta na ingles. Ni modo di hasi, bo usa e. E e lenga internacional oh. Ah, ok. Bo, bo, bo ta por na papia aki. Pero bo sa wat, ta ta door di e e konan weganan ta para, bai bin, bo sa kiko bo mester hasi, bo sa mi tabata pensando, mi di ya mirando ku nos ekipo lo no yega final tog, pero nos por duna un tiki dolor di kabes si ora ki bo wak ken ta yega final. Korekto. Dus Pa mi tene un adónan mas aktivo, m'a kuminsá plania kos ku mi ta trae hòmber. Anto, bo sa, na promé instante ora ku m'a tende ku Azteca tin esun di dje, mi di, E e, Azteca ta nèt promé ku nos i nan a kaba si kere nos bai kopia riba nan. Pero mi di, No, no desesperá, Charles, no kere nada, nos ta hise but'é pasobra ku nos tabata tene e planiá. Anto, no ta nada straño, so kon ku bai bin Azteca ta ta. Ekipo madre, ke men di no ta nada. Yunan por kopia for di mama ku tata, ke men di nada di problema ku ainda. Korekto. Dus deri, pero el a trese un un entusiasmo asina grandi den mi ekipo ku mi mes a keda manera wow, inkreibel pero mas hasi algu anto e kos mas dushi ta wòrdu ku nos a disidí ku nos ta bai kulminá nos ta hunga henter e siman aki. Bai ser e vaderdag mirando cu casi nunca masha poco bia tin cos pa vadernan. Sigur sigur, sei di cien por ciento. Si, anto mi di cu nan no, nos ta bai ser e wega final final ta worde hunga vaderdag, ya asina bo ta trece henter ekipo cu henter su famia hunto den un otro ambiente, anto nos ta pone un song festival pa nos cera e e celebracion di nos aniversario no. Ke manera e tatanan den nos ekipo ta bai canta. Ke men di, Lo ta algu great pa mira. Mester nos no ta kobra entrada ni nada, so ta nos ku nos ideanan, pero di mes nos tin nos fanátikonan si ku ta yega semper. Anto tur e sobrá hendenan, besiñanan, so ya nan a tene nos ta tren kaba den siman ki, dus nan a nan a kuminsá yega serka. Mi a komprendé. I tur hende ta bon bini? Tur hende ta bon bini, nos porta ta abrí pa tur hende. Solamente nos tin cu mantene nos mes bo mesa. E idea na nos ta mantene nos distancianan masha deftig mester ainda pa nos por keda habri normal y mi ta spera cu awe ora cu gezag bay den rueda di prensa aki cu nos lo tin un bon noticia cu nos por dal bay cu nos deportenan na Boneiru. Ok. Mi sa cu bo tin algo mas pa agrega acerca mirando cu nos a toca prome parti di Febibo cu bo ta forma parti di e bestuur di Febibo di y nos a toca e parti di e tremendo celebracion di dieseis aña di existencia di Billiard Team The Untouchable. Claro, Otto, di parti di esun di Febibo, ekiponan, billardistanan, laga nos keda calmo, trankil, keda train. Keda ke mesun entusiasmo sobra ku mi tin sigur ku nos ta bai tin un nechi pero nechi final. Basta si boso tambe keda train di bosnan trankil, keda motiva ku nos ta bai kontinua prome ku juli sigur mi ta kere nos ta full full kla ku nos kampeonato 2019 2020. Anto pa The Untouchable mi ke bisa e hungadornan tur, boso kora bi kora bin duru, boso no bai saka e taki bieu ki tin kashi. Anto mi bai kuminsa tune up e stem tambe, solo ku nan laga mi sa ku mi a bira bieu oti ku mi por kanta mas. Mi tin rosea pa kanta. Pero e di, mi tambe ta partisipa. Ke men di, tin hopi kantante den mi ekipo ke men di boso tur bin duru. Esei mi sigui desea. Anto djabièrnè nos ta topa ora ku e promé wega tuma lugá. Anto si mi ta mi no tin e papel huntu ku mi wòrdu ki si lo mano si a ken ta e promé wega. Si, e promé wega. Pa straño ku bo parse bo a tin ta bibida entre Charles Thomas y Ashir Martinez. Hesus sea. Wanta pa bo gosa. Ta cual e taki bo bay saca? E taki chino bo cu e? Wak e taki chino y nan pase. No, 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 no. Taki chino ta hinca den, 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 den buki di historia. Bo sabe ta bay hinca den un buki di historia. Que masha great me gaba. Que mi bo haci nada cu den. No sa pasa, no sa pasa. Ya biernes nos ta manda un bolo. Cu Dios ke. Cu Dios ke walo wot bo ta un bon mini manera semper. Ok, bo ta prepara pa nos dal nos ko. Claro. Feliz tarde. Feliz tarde, bo tambe. Ciao, ciao. Doei, si. Si ta chal Tomas. Bo mira ta manera ruman nos ta biba cu otro. Ta asina mester ta. En por a bin ayer el a yama we y el a bisa e cosnan con e cosnan bay. Ya, pa un simpel palabra di competitie. A sòru ku nos e tin un komentario. Bon, nos tin Ibi na liña. Ibi Rouse, un bon tardi. Wòti, un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Bon tardi, bon tardi. Wòti, na promé lugar mi ta feli, un ta e chal ku nos a diskutí ayera. Sí, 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 sí. Esei ta e chal? Sí, esei ta e chal ku bo di e tin ku eskonde. Ya, korekto. I ku ya, mi por bisa ku mi a bisa bek Col, Colin Boxer, anto el a bin afó. El a bin afó, sí, sí, sí. Asina ki un hòmber mester para den su sapatu, bini i bin bisa i bisa e pakiko. Kiko ta sosodé? Kiko ta sosodé? Ya. Pasobra si ku e no hasiel e wòrdu kos ta brua. Korekto. Bo mes ta mira kuantu kos ta wòrdu bruá aki na Boneiru. Bo a komprendé? Sí. Anto, Chal, dankio. Mi a gosa bo, bo tende? Asina un dirigente di un deportista mester actua. Correcto. Firmeza. Mi kier sa cu bo ta den un posicion cu bo por siña, siña e gobierno no, pa e tambe por actua manera bo. Sali papia. Sali bisa kico ta pasa, no keda scondi. Pasobra si bo keda scondi, cosnan ta trubla. Well. Nan ta brua. Sí. Tuma un tiki experiencia cerca Chal. Woti, lo siguiente ta, no. Sí. Bo sa, caya ta papia. Ayera tabata tin un reunion na na Plaza Chico Gulu. Mi sa cu bo ra tendel. Sí, esun di FFB, Federacion di Futbol Boneriano. Exactamente. Correcto. Anto bo sa kico ta pasa awor-ti? E cos cu a keda preocupa mi masha tanto. Ta kier pasa anto? Locual ca pasa cu en berdad bo mes sa nos sistema aki na Boneiru, tin ora nos ta yega cinco minuut, tin ora te dies minuut, tin ora te diescinco minuut. Anto segun mi e regla di reunion cu bo yega, laga nos bisa, si bo keda sin bini, Bo ta haña un boet di 25 dòler. Anto bra, si bo mester drenta reunion sida, anto ku bo mester bandoná e reunion, tambe nan ta kobra bo 25 dòler. Masha bunita. E ta bon, un bon, e ta, mi ta rèspèt. Bo komprendé? Awor kiko ta pasa? Ayera tin algun ekipo ku a yega poko lat. Ok. Anto kiko a pasa ku e presidente no a tene kuenta. El a duna tur la eksigí nan ku nan mester paga 25 florin. Dòler. Dòler, sorry, sorry. Ok. Bago te kos ei a keda mi masha hopi preokupá. I mi ke sa si ta bèrdat si un di e dirigentenan di e ekiponan yega lat ku pa lei ku nan mester pag'ele. Mi ta pidi'ele agradesidamente si ke por yama awor aki bisa ku si tin un lei ku nan mester paga esnan ku yega lata to. Ok. Korekto? Korekto, si. Wèl, e kos aki pasobra e kos ta preokupá mi mucho tòg. Anto hendenan ke hasi sakrifisio pa nan por a yega e reunion. Anto pa un presidente yega bisa nan ku unda si sin tene rèspèt, anto no ta hende, un ta mucha, ta hende grandi nan ta. Anto pa bo ke men den sistema ei. Anto nan anto hendenan ta bisa tambe pa ki motibu nan a yega lat. Pero tòg ta eksigí pa paga 25 dòler. Ta eksigí pa paga 25 dòler. Mi ta mi ta mi ta warda e presidente e bo yama i duna un splikashon riba esei. Ok. Wòrdi danki ku bo ta permití mi drenta den bo programa. Bon. Danki. Bon, esei ta. Sra Abraham. Bo no bo no laptop. No. Bo na laptop. Mi tabata na tino. No ta konto, no drumi. Bo a bira dòni, bo a bira dòni. No. Un portugues ku no ta na tino riba dia di Portugal. Awe ta dia di Portugal? Claro. Di kon mi mira bolo, mi mira champagne, mi mira nada ke tin. Ta kon, mester selebrá dia di Portugal en grande no. No, no, no. Ay Selebrá na. dia di Boneiru. Ban serio ke kon si Feliciano. Selebrá dia Ba poko fue ordo. Alo. Ay, ay, ay. Portugal, di Portugal. Mi no mira bandera di Portugal aki den. Mi no mira nada. Neta awe no. Nos tin otro oyente? Nos tin oyente. Oyente, bon tarde, tin aire. Wati, saludo, kon ta? Bon. Reni. Reni, Reni, mooi. Wati, Chal, bisé fruso den kantamentu, Chal ta kanta tremendo. No, Chal ta tremendo. Tremendo, tremendo. Chal ta kantante Stem mes. ta ke tu bai, e ta kantante, te bai Completo. Ma kere ta ranchero so e ta canta, pero segun mi ta canta bachata tambe. Eh. Ja. Asina. Anto un papia pa Feliciano tambe, di su dia we, di se buta bolo, buta con nan klai, so nos a lora. No pidi pabien anto bo tin nada di duna. Bo ta como de ban serio si verdad. Wati, bo sa la mi papia manera ibi un rato. Mi ta sinti mi Tristu, bo sa dikon wòrdi? Dikon? Pasobra un abusu ta tumando lugá ku deporte aki na Boneiru. Un abusu! Mi no por kabi komprondé mas e pregunta ki hopi bia. Na mi un lógika, bisa mi un lógika dikon deporte no por drai na Boneiru. Nos tin un deporte ku ta amateur na Boneiru. No tin lógika. Nos no tin un deporte profeshonal manera tin na pais Europa, den kaso aki Hulanda, kaminda ta negoshinan ta hasi brutu ku e kos si. Den nos tin un deporte ku ta amateur, kaminda nos deportistanan ta hasiele boluntariamente. Awor aki ta un stress tin den e kos di deporte aki. Pasobra bo bai na vèldnan, bo ta haña un kantidat di mucha, un kantidat di hende ta rondona e vèldnan, pasobra nan ke hasi deporte. Tin asta Ami bai na un vèlt di bala poko dia, bo ta mira kuantu hende tin ta warda bèrt pa nan hunga, ta pidi un chèns pa nan kore un ratu. Anto tòg mi ta habrí ku mi por bai na tur snèk na Boneiru, tur sentro nokturno, bai bebe bati mi kurpa. Ta unda e lógika ta di e deporte, hasi deporte ta sano, ta sinta. E kos ta molostia mi te awor aki. Mi no ke papia hopi no. Danki. Sin, sin. Sin, sin tin un tin otro forma pa mira. Meneer Rein ta mira, mi tambe ta mira. No tin otro forma mira, rumannan. No tin lógika. Mi a splik'é kaba hoy. Ya. No tin lógika pa keda mantené deporte sin praktiká na Boneiru. No tin. Ya. Nami un motibu. EBT, Gezaghebber di Boneiru, nami un solo motibu. Anterior mi ta keda mi sera mi boka tape mes. Ya. Kos serio. Nami un motibo e gezaghebber di Boneiru ku EBT. Dikon deporte no ta drai na Boneiru? Komprondé. Bo ta para un biljart, ah, supuestamente pa kiko? Kompetisi? Serio ambo. Si ta koe te problema ku e koe skrape kla. Laga deporte drai rumannan. Mente sano bo ta haña den kurpa sano. Ya, awor nos mente kon por ta sa? Wak kuantu problema ta pasa den weekend aki na Boneiru aki? Ha? Kora bon, un momento tin kaborte pa bai, ban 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 snack, ban bebe am. Ban bebe, ki ken a manda, ken a manda, bo ta kabi bebe, otro ta bini, kiko, torno, bolbe, bo ta sali bon bati. Mane pan bati di Aruba bo a sali. Eh, bon bati. Pasobra mi tin deporte, awor si mi tin deporte mi ta bai deporte, mi ta wak, amo ken a dal un run, kiko, torno, bolbe, bai wak un futbol, mi a dal dos biertje na futbol, ok, futbol a kaba, mi a lora, mi a bai mi kas. No merde? Pasobra ya kaba mañana ta dia di trabou. Ya, ya kaba dje su norte bati, no, mi tin responsabilidat ku mi trabou, mi a bai. Pero ora mi tin deporte, mira ki ta fer mi basa e sora aki, ya mi a pasa snack kaba, ta mi sinta na por di snack ei. Mi ta pasa man bira man bai porta duna kachó kuminda bin bek snack atrobe. Mesun bròdernan ta hinana, mesun bebementu, mesun happening, mesun kos ku ta sigui bai asina ei, ya. No tin lógika. Anto e hende ku tin ku hasi deporte, ai no ruman. Mañana ta bisa na hulandes, we zijn wel goed, maar niet gek. Ya, anto no tin lógika. Un so un motibu mi ke pa un hende di EBT yama of gezaghebber bisa kua ta e logika ku tin ku deporte moderno na Boneiru. Kua te? Splik'é. Anto mi ta tape mi boka pa restu di e siman aki. Mi ta papia mas. Ol bay ol. Tempu a yega. Nos ta bai awe. Ta ki nos a pasa aki? Nos a yega dies pa uno giga pa ta konto. Feliciano, sinku minuut den prome tanda, dies minuut dos tanda. Bo ta bo ta mira oloshi Feliciano? Ata ki ta ta diputado mi ta. Mi por sigui papia bai diputado mi ta. Papia, papia. Papia bai. Konta ku bo kaba un ora. No? Tiempo para no ta kla. Bon rumannan, nos ta den parti final den sesion di deporte. Esaki rato Ben Oliana den trae noticia scuch'e pasobra cu tin hopi cos pa conta. Djaweps tambe Ben Oliana trobe den dobbel tanda cerca Nochi Willem. Djarason y djaweps. Poco rato mi ta dan club di APFO. Un brother puntra mi, Hermano ta ken tin den programa awe? Mi a kende cu Ben Oliana. Mi di, Si, Ben Oliana. Un amigo di mi a yama mi poco rato y dami un par di informacion. E di, Wati, ta Ben Oliana tin e programa? Mi di, Si, Ben Oliana tin e programa. Mi a tuma e ta manera un tiki ansioso ta kico Ben debe papia. Mi a scucha.